Horas samanginang sahat mata besian hami tuhamu sudi amanami inanami parhalado nang akadong apadita pe na naing pasahaton jamita di pertaniangan nang somoni di parmingguon marhite videoon pajupak kita musi di nahupatul hasami akka pemikiran nami jala huhirim hami anggiat nian boy mangurupi hamu amanginan mangurupi hita pamorahok kita di napasahaton dohot mangatusi jamita pertaniangan nana yang sitangi honota ima jamita pertaniangan tu minggu letare tanggal 10 Maret 2020 turpuk di hita ima pasal men bindu 5 ayat 8 sahat rodi ayat 10 topik minggu lasni roha di akka naung jupangan Jesus dukku jahami di bagasan tangian rupa husur hami turpukon amanginang onma akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita na parjulu ganupta jaha buku pasalmen ingotot tama dibagi manang di kelompok kama pasal menon tu 5 kelompok besar na perjodoh ima ka ende buide berbentuk tangiang pangiduan doa kelompok napa duahon orang napa duahon ima lamentation nimna ratapan andung alai boido tong berbentuk ende andungi boido tong berbentuk tangiang tu kelompok napa tuluhon idok mai royal pasal manang pasal men raja-raja jala napa upaton thanksgiving ima hamauliateon pangujion di bagasan hamauliateon ni roha maka hamauliateon dengan bahasa di Jehovah di napa 5 horong wisdom horong akka parbinotoan habisuhon habistaran di horong na 5 sudi pasal men na 150 bindui jadi molo tabereng turupukta bindu 5 boido dohonot tai masuk tu horong lamentation manang andung berbentuk tangiang na pinasahat tu dewata na mangalu-aluhon dalam tanda kutip mangandukon aka parsorion hamaolon na diadopan ni parpasalmen jadi tangiangon di pasahat tu dewata diadu-aluhot tu dewata nama sa dingoduna di bagasan sadaha porsiao di bana toktong dewata manangihon jala mangurupi ibana ditangihon jala di parrohahon di ida de batado parsorionna si taunonna arsak nirohana namasa tu ibana ima widahami na parjulu sian turpuk tahun amanginang na paduahon marhite ayat per ayat sian turpuk tahun ida utama tangiang na pinasahat ni parpasalmen tu debata di bagasan tangiangi adong do panindangion adong do pangidoan jala adong do pasahaton diri memasrahkan diri itat daibana do debata nabadia jala ikon masuhan na do bagas ni debata di bagasan habadiaon ikon di bagasan ias ni roha do ibana pajupang lohot debata mangido tu debata pasahatos sude namasa dingoluna jala di bagasan pos ni roha do ibana tong debatana badia debatana di haporsiaon di parpasal meni mangurupi jala mandongani ibana margugoihon songon sada perisai songon sada namang gomgomi ibana namangayomi melindungi ibana disudi hamaolon nanti naoni ibana boy do tabayakon sada dana naro mangalualu tu amana dung saminggu rupani karejo amana bapak na di luar kota mulak ma di sada hari terroma boru hasianna mengadualu bapak songono alai dana boido sipata mendramatisir soto hoi mana di doltok abangna alai
dohonon didon non aku dipukul abangnya sorupani ipatari na bapak na songon pembelaan alai ganup na mga lualu tang ibana manutu honatong ahado si bainon ni amana songon didong perpasal men nampe dianggukon di pasahat ibana di patulas ibana na ni rohana tu debata datung gabe ibana mengaturhon ahado na nang si bahenon ni debata alai marhitina curhat ibana marhitina di pasahatna alu-aluna marhitina di hatahon dana kirupani tu bapakna gabe songgurohana gabe sonan pakilalaanna gabe tenang pikiranna soal tindakan ayahnya itu nomor 2 bukan itu yang utama tetapi yang terutama adalah dia menghempaskan menyampaikan mengadukan segala yang ia alami songonido parpasalmen soal Tuhan membalaskan atau tidak dia tahu Tuhan akan memberi yang terbaik, tetapi dia sampaikan seluruh kesahnya. Dengan demikian dia merasa tenang. Las rohana, dung di pasahat sudah tu di bata. Jala posdor rohana di bata di bagasan habadiauna bertindak untuk orang-orang yang benar, bertindak sesuai kehendak Tuhan, sesuai lomo di rohani di bata tuakka namar haposan tu ibana. Sudi di patol has ibana tu di bata. Nah, di perjanjian baru di teguh Tuhan Yesus duhita Roma hamu tuau naluja jalana sorat alai sipata dan rohita. Di soma di teguh kita patol hason sudi tu Tuhan Yesus. Songon perpasal men patol hason pasahato sudi tu di bata. Ido lasni rohani akka na porsea na pajupang dohot Yesus. Molidok lasni rohani akka nong jupangan Yesus, molo nong jupangan Yesus hita, taingot jala taboto adong ali-ali na sumuro. Adong dongatta manaon sudi. Adong ali-alita. Nalaho manangihon sudi anggu hangguk ni dirita. Inilah sukacita di dalam Yesus. Kita tahu kita bisa menyampaikan segala sesuatu kepada Dia di dalam doa. Sudi boy pasahatot tatibana. Ala diajak endet tahita pasahat masudena. Tahatahon sudi. Soal pembalasan, soal bagaimana Tuhan akan bertindak, itu bukan kapasitas kita. Tapi untuk mencurahkan hati kita dalam doa. Di bagasan alu-alu, adung, tangiang, pangiduan. Tidak ada yang melarang kita. Pasahat sudi itu debata. Debata patu pahon akka nadenggan maradopon halak na bonar na marhapos yaw tu ibana.